Сөйкө күнэн бастабыллаах бидайлаахтарбыт. Опсайынан Маны көрөдьөҥүт. Төгүрүк остуолу уже иккистээн Recording in progress. Понимаю. Ону оттон основной тохтот кэпсэтиибит буолана ити санкциялар төгүрүччү уонна ол төгүрүччү продуктовой безопасности доктрина таххыбыт иккитинчэ сирбааллаака доктрина Владимир Владимирович Путин баттаабыта ол төгүрүччүттэн кэпсэтиибитин эмэ салгыы буолабычча. Манна установка олороллор Министерство сельского хозяйства заместитель министра Прокопий Романович Сеп уонна Барамыгин Николай Анатольевич Барбилеркипова, Сергей Валентинович. Валентинович, так, он там бары фермердер да, фермердер баалар манна. Онтон землестроитель фермер. Онтон Алмаз Эргенбан бар, он Алмаз Эргенбан бар, ФПК Туймада. ФПК Туймада, представитель ФПК Туймада. Сеп, оннотон Министерство сельского хозяйства специалисттарын Прокопий Иванович баҕалысты бисиннэр. Так, Түркүннәт оҥостууллар кэллилэр. Так, биһиги бу улахан көрсүһүүгэ ыҥырыы ылбыт мин бэйэм министерство традиционные отрасли севера куратордыбын уонна КРЦТ программатын быйылгыттан куратордан эрэммин онон В принципе, министр Арсен Павлович билигин командировка сылдьар буолан улахан составта делегацияны ыытта. Баран так үөрмэттери көрсөммүт вопростарга барытыгар эппиэттиирдэн кэпсээн диэн. Так, биһигин кытта кэллэ Тимофеев Аял Иванович, замуж департамента по руководству, кооперации и малого форм хозяйствования. Главный Кириллов, Так, Тимофеева Вера Сергеевна, ведущий специалист отдела пищевки, перерабатывающей промышленности. Бүт вопростар кэлигин бартын заготовка вопростар Вера Сергеевна кэлэн Так, Артамонов Иван Федорович, главный специалист департамента растениеводства, мелиорации, материально-технического обеспечения. Онон эти үүнээйи вопростарга, техника вопростарыгар сибиэркэйдэрэ. Так, уонна биһиги кэллэ Мазова Анна Прокопьевна, начальник отдела. Отдел называется методология и господдержка. Он это вопрос бэйэтэ высокий профессионал своего дела. Правда, миэхэ кэлэн билэн эрэн февраля. Ол ол биһиэхэ үлэлээбитэ Центр статистических исследований институт үлэлээбит вопрос Потом бастакы тылы биэрэбит Розалия Романовна. Үтүө күн буолуохтун. Бүгүн Акбор чэрчитинэн архив библиотека Юрий Иванович ааспыкка кэлэн сылдьан манна кэпсэтэ барбыт атах тэпсэн олорон кэпсэтэрбит үчүгэй үлэни таһаарыы дии санаан дьоноҕо бу көрсөн олоробут. Бэйэм аккуол туһунан кыратык сырдатыахпын баҕарабын, потому что элбэх киһи аккуол үлэтин үчүгэйдик билбэт. Буоллаана аккуол буоллаана системата улахан российскай масштабтаах. Россияҕа президеммит Булунньуков Владимир Николаевич Саха сиригэр буоллаҕына президеммит Александр Еремеевич Артемьев уонна буоллаҕына улуус-улуус аайы ыттар бааллар, председателлэр бааллар уонна членстволар, опрос членинэн диэбиттэр. Уонна бу ыаллар даачта, ыаллар даачта диэн хас биирдии фермергэ, кооперативтарга көмөлөһүү, содействие диэн. Билигин оннук темаҕа буолан хамнааһын дьарыгытабыт. Бу министерстволары грант, ити бу харчы биэрэн, харчы биэрэн, бааннары грант ылан үлэ таҕыстаҕына чахчы прямой хааннаах күүстээх көмөлөһүү тахсыа диэммит. Атын бу түмсүүгэ бу остуолга үчүгэй үлэ тахсыахтара диэн эрэнэн тураммыт аатыр бу суолбут күнү оҥордубут. Бүгүн Аккос чилиэнин чилиэннэригэр торжественно билет утарытын баар. Бу маннык үчүгэй баай именной били комсомольскай билет курдук билет бит. Уонна значок баар буолар обязательно. Ну, манна курдук значоктаахпыт. Бүгүн биһи конечно эрдэ эрдэ киирэ сылдьыбыт уже обкол чилиэнинэн быһыытынан уже хомулла сылдьар, но бу конечно бэйэҕит билэҕит кэнники бириэмэҕэ то бу араас хааччахтар буоланнар маннык көрсүһүүбүт даҕаны баһаҥа хаҕалаан эрэр. Өрүһүм бүгүн Ильин Степан Иевичка турарбын көҥүлээн билиэтин чилиэнскэй билиэтин кини биһи кэккэппиэр киирдэ уонна бүгүн туттарабыт Уваровская Акулина Александровна чилиэн быһыытынан официально. Вот сюда посмотрите, пожалуйста. Поближе подойдите. Каждый день вступаешь куда-то. Правильно? Ну, некоторые пытаются вступить. Наһаа астынабын туттарарга, потому что били бэйэбит эппитин бары комсомол буолан комсомольскай топ тэрээһин курдук маннык значок, билет курдук оннук үлэлээх хамнан олоробут. Онтон хин биир былаан быһыытынан фермердэргэ хараады бүгүн хата үөрдүм ээ фермердэргэ хараады туох биэриллэр диэн бэртэ дии бүгүн фермердэргэ бэриллэр туох проблемалаахпытый хайдах гынан сайдыахпытын сөбүй туох-туох итэҕэһий дьэ оннук курдук уонна били кыһалҕаҕытын туохтаан бараргыт туһааннаах тэрилтэлэр кэлэн олороллор араас проблеманы быһаарсар курдукпуна ким баҕалаах микрофон.